Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 22 tarík, 6 mac, 2025. Morador bái, en hás gorí Amerikar torfóttun héndilla Iranor mazé tinnán zagar mazé, nuclear bana zaga hínor mazé hámla gorénor beca beci luksan gorí félaiye, Iranore beci dóngco gorí félaiye de, ínor kessú hóbor lona asé házir. Toi morador bái, hás gorí na Iranor mazé tinnán zagar mazé strike goijjé, ér bútore Amerikar torfóttu Fard, Netahan, Esfahan hoó de zaga hínor mazé, Netar edde Esfahan. Fard, Netar, Esfahan tinnán cóoror mazé, tinnán zagar mazé, nuclear bana de héndilla zagar mazé Amerikar torfóttun aijja tinnán foijjonto jet plane loi enor. Amerikar zin bodda bodda hái hái jet ókkol asé, héndilla tinnán jet loi enor zai enor. E tinnán nuclear bana de zagar mazé factory mazé zai enor hámla goijjé de, hér bútore Iranor torfóttun beci beci tiañ loss ar beca beci héndilla sóru saman loss óiye de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí Iranor torfóttu beci sinta de perecani zahir goijjé de héndilla yó dahá zar. Amerikar torfóttu hoitó sár de Irane hotá no mane de héndilla bóli héne Iranore héndilla nuclear factory ókkolor mazé nuclear bana de héndilla zaga hínor mazé añára ki goijjé de, mane ki hámla goijjé de en hoinar Amerikar torfóttun héndilla hoó de dahá zar. Ar Amerikar Donald Trumpor torfóttun héndilla bidi misi hísabe gorí hoó de, añára zin ze zagar mazé hámla goríbolla bóli héne héndilla toiyari loiyí, zaga ínor mazé zai enor héndilla tinnán foijjonto jet loi zai enor hámla gorí faijjí. Añára ze ekkán moksód furon gorón asé, nan fura ógiye bóli héne héndilla Amerika hókumotor torfóttun, Donald Trumpor torfóttun elan goijjé. Aró sá de asé, tarár torfóttu hoitó sár de, ítarar nai cúkuriya goré, ze cúkuriya dóri tinnán foijjonto jet zai enor direct hámla gorí enor héndilla ítara wafes ar mata sóiyi salamotor sáte wafes óde Amerikar mazé jet foóñsce de, enanolla bóli hénor ar beci cúkuriya gorér. Aró sá de asé, tará hoitó sár de héndilla Benjamin Netanyahu hoó de íte ekkán beci barik fura duniyar mazé ekkán barik ham goijjé, ham gorér de. Íte yara to hóraf goijjé bóli tháijjilam, kintu ehónor thaimor mazé buzá zar de íte óilde beci cúndor ze ham gorér. Iran hoó de hénanor mazé aijja 40 bosór foijjonto Iran hoó de hénna, Iran hoó de dec hénnane no Amerikar hotá no mane, no kessú no mane. Bos Amerikar héndilla pablik ókkol ar oinno oinno manúic ókkol héndilla Amerikar saidar ókkol mari félaiye bóli hoine Iranor torfóttu ar theng haçi anar héndilla manúic ókkolore tokolif di di anar Amerikar manúic ókkol maijjé bóli hoine héndilla Amerikar Donald Trumpor torfóttu elan gorér. Ar hás gorí ena ínor babote hítara bodola loito sár. Ar hás gorí ena héndilla Iranore bout din aijja lamba sófor loi ena 40 bosór foijjonto tará mane ki tazarak gorí saidde héndilla Iran hoó de no sóiyi decór uore nuaiyér sób somoi manúic ókkolore mara dóra gorí de héndilla dec de héndilla bóli hoinar Iranottú héndilla furafuri action loidde en hoinar tarár torfóttu elan gorí de dahá zar. Ar zodi ínor babote zodi héndilla zodi juab, zodi Iranor torfóttu zodi héndilla ossó juab der en zodi hoó de Amerikare, Amerikaye aró yattú are ya ki tita yattú are bout beci high levelor uore takka gorí ena fura Iranor borbad zagói de héndilla gorí ena hámla goríyum. E hoine héndilla Donald Trumpor torfóttun elan gorér. Aró sáte sáte héndilla Benjamin Netanyahu Iranor mazé hámla gorí de héndilla bóli hoine beci cúkuriya zanai, beci cúkuriya kúci zahir gorér. Ar hás gorí ena Iran, Israelor zin héndilla military saidar ókkol asé, zimmadar ókkol asé, héndilla hono haban hámla gorí de, ítarare beci cúkuriya zanar. Ar Benjamin Netanyahure héndilla beci ador muhábbot ókkol dahá de héndilla dahá zar. Ar din bodin ossó ze Irane zodi zon zodi no rokké en zodi hoó de óile héndilla muúmikka aró operation ókkol solat tákibo bóli hoine héndilla Benjamin Netanyahur torfóttun héndilla elan gorí de héndilla dahá zar. Morador bái, hás gorí ena Iranore hono din nuclear banaibálla bóli hoine hítarare héndilla toiyari goittó no dibo, ar nuclear bana de héndilla dec bointo no dibo bóli hoine héndilla Amerikar de Iran, Israel dunú dec miliyanar tará operation ókkol solai zaibo, ar héndilla hono din bointo no dibo bóli hoine tará héndilla hotábattá hoó de héndilla dahá zar. Ar hás gorí ena hono din zodi Amerika hoó de, Amerikar de Israel dunú dec miliyanar hás gorí ena Iranore ze bar surote, zeheno surote borbad di félaibolla tará dunú dece kucíc gorér de héndilla dahá zar. Ar hás gorí Iranor torfóttun héndilla hono haban Amerikar torfóttu hámla gorónor fore héndilla Arob decór mazé héndilla Amerikar zin fous ókkol asé, híinore héndilla hámla goríbolla bóli hoine tarár torfóttun héndilla elan goijjé dahá zar. Ar hás gorí ena Irane zodi ossó zodi hámla goijjé, zodi hoó de óile Amerikar torfóttu aró juab dibo. Ar hás gorí ena zin ze zagar mazé hámla goijjé de asé, héndilla hono haban zaga híinor mazé ek ek zagar mazé ek ek sis ókkol héndilla nuclear bana de, héndilla sis ókkol bana de, ek ek zagar mazé héndilla nuclear bana de sis bis toiyari goré, ar ek zagar mazé héndilla nuclear bana de tel ókkol, mane ki tel ókkol toiyari goré, ar ek zagar mazé héndilla mane ki zin nuclear banaiyénar system toiyar goríyane, nuclear fásan goríyane, enottú oinno oinno zagar mazé supply goré, héndilla banade, héndilla tinnán foijjonto zagar mazé tará hámla goijjé de, héçe bútore tinnán zagar mazé tará hámla goijjé de, héndilla dehá zar. Ar hás goríyane ziín ítara hámla goijjé de zaga híin ókkol, zaga híin or mazé becbák meçir tole héndilla faáror bútore 200 fut emikká, 200 fut, 250 fut emikká meçir tole ítara héndilla mane ki toiyari goijjé de, fetfuri ókkol banail de héçe nuclear banaibálla. Ítara híin banaibálla bóli hana bicí lamba sófor loi na héndilla 10-12 bosór mehénnot gorí meçir tole héndilla system toiyari gorí baade hítara mane ki tokriban 10-20 bosór ói diriya híin toiyari gorédde. Héndilla toiyari gorédde thaim híin or mazé hás gorí ana tarár torfóttu hámla gorí, Amerikar torfóttun héndilla hámla gorí anar héndilla hono haban dóngco goríba lagi. Ar hás gorí ana Amerikar torfóttun hámla goijjé de héçe bútore Benjamin Netanyahur torfóttun yar age zaga híin or mazé de hámla goijjíl, hámla gorí baade héndilla tará héndilla ziín bum ókkol maijjé de asé, hás gorí anar héndilla Benjamin Netanyahur torfóttun hás gorí ana híin emikká meçir tole no gole, ítara eddúr luksan gorí na, luksan foóñsai no fare, hás gorí ana kintu hámla goijjé, hámla goríle kintu luksan no Iranor torfóttun. Ehón Amerikar torfóttun ziín high level or héndilla missile ókkol asé, direct jet loi aiyéne héndilla bum ókkol mariyéne direct meçir tole 200 fut, ekbar 250 fut hémikká gole goi de héndilla sis ókkol mariyéne ki óiye de, fúçai diyé de. Ar hás gorí ana héçe bútore tinnán zagar bútore ekkán zaga ziín asé na noóile héndilla 3000 or uore foijjonto container bútore meçir tole héndilla asé bóli hoine héndilla, mane sis bis, nuclear toiyari goré de héndilla sis bis ókkol, container or bútore rakí na héndilla meçir tole rakí de héndilla container or mazé fútte bóli hoine héndilla Amerikar torfóttun héndilla elan gorédde héndilla dehá zar. Hás gorí morodor báiyain, Amerikar de Irane, Israele dunú dec miliyana ehón Iranore fúrai félabálla tará héndilla furafuri politic goré kucíc gorédde ar héndilla dehá zar. Ar hás gorí ana héndilla aziya fozoror mazé héndilla Iranor torfóttu de héndilla Benjamin Netanyahure hás gorí ana hámla goijjé de héçe bútore Israelor mazé héndilla ziín Tel Aviv bóli hoó, ar Haifa rajdánir mazé dunú zagar mazé héndilla hámla gorónor duara hoó de héndilla 10cán foijjonto zagar mazé, 12án foijjonto zagar mazé zaine héndilla, bodda bodda hono haban hátiyar ókkol foronor duara héndilla Israelottún beca beci luksan óiye. Kintu Israelor report mazé zana de héndilla 11 foijjonto manúic ókkol gáli ar 10 zon foijjonto beca beci gáli óiye na lac ói giyói, híinore hospitalor mazé bótti goijjé héndilla 10cán foijjonto zagar mazé héndilla Iranor torfóttu Israelor mazé héndilla duiyán rajdánir mazé strike goijjé bóli hoine héndilla Israelor torfóttun elan goijjé de héndilla dehá zar. Ar hás gorí ehónor thaimor mazé Amerika zodi sáth diyan zodi hoó de óile hámaka Iranore ki gorí félaibo, dóngco gorí félaibo de héndilla dehá zar. Ar hás gorí enar Iran loi enar ziín héndilla Russia, China, ar hono haban Korea, tará matedde asé de, kintu aijjó foijjonto tará hono ekkán héndilla, bor ate holom loi ena hotábattá hoó de dehá zar de, aijjó foijjonto hono ekkán ham no goré de nano dehá zar. Ar hás gorí Iranor laká bekkúne dua goríba, ar hás gorí Irane ziín nuclear banai de héndilla tel ókkol sáf gorí ena héndilla, toiyari goijjíl de asé, héndilla zodi sisín zodi maijjé zodi hoó de óile héndilla 1 kilo, mane adá kilo zodi ekkán decor mazé maijjé zodi hoó de óile fura ekkán dec zoli zagói de héndilla sis ókkol ki goijjíl, toiyari goijjíl. Te lekin ira Amerikar torfóttun hámla gorí ana ki gorí félaiye, inore dóngco gorí félaiye de héndilla dehá zar. Ar hás gorí Iranor laká beggúne dua gorí bóli acá gorí Allah taala e Amerikar zalem government de Benjamin Netanyahu zalem government Allah taala tarare hálak gorí félok, Allah taala tarare hálak gorí félok, beggúne ekka dua gorí bóli acá gorí. Iranolla Allah de Allah, fura musolmane beggúne Iranolla dua goríba. Allah ekkán hono haban Iranore basai raké, aró mumkin Iranore héndilla hámla gorí félaiye Amerikar torfóttun dhomki der, Benjamin Netanyahu torfóttun dhomki der. Morodor báiyain faro de óile video beci beci share goríba, take ar uggwá báiyain hásá duniya gorí, ar báiyain zotó lage héndilla subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.